Eh, Ulfa. Eh, Bang Jeffrey. Kok jalan kaki? Enggak, Bang, nunggu ayah jemput, tapi nggak datang-datang. Nggak takut nanti dirampok? Di sini banyak perampok, Dik. Ya udah, naik bareng abang aja, yuk. Nggak apa-apa, ntar ada yang marah. Enggak, abang jomblo. Beneran nih, nggak apa-apa? Iya, ayo. Oh, man. Ka lhèe uroe ka hana tajak keunoe, meuseumpai lagèe nyan keudéh. Sang droe ku ka kuai lé profesi lagèe nyoe. Jan kupiôh dari bileue nyang hancan. Duh, kok sepi yoh. Pada kemana sih orang-orang? Pei, sini sebentar. Ada apa, Pak Lé? Begini, Pak Lé. Saya tuh heran ya, kenapa balai pengajian ini kok jadi sepi yo? Iya, kenapa agak sepi, Pak? Hari ini kan libur. Oh, libur yo. Oh, lali aku. Iya, Pak Lé. Nanti hari Rabu kita masuk lagi pengajiannya. Kalau hari Minggu kita libur. Oh, ngono toh. Iya, Pak Lé ni ngomong-ngomong mau ke mana nih? Oh, saya tadi mau lihat sawah saya yang di belakang sana. Oh, yang di sana. Iya. Sudah roh? Sudah roh. Apa roh? Oh, sudah. Sudah bintik-bintik padinya. Oh, gitu. Sudah. Sudah. Itu aja Pak Lé tinggal di Aceh nggak tahu lagi. Oke lah, ya wes. Aku mau pergi WC dulu lagi ya. Ayo, lanjutkan. Oke, assalamualaikum. Monggo. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Hai Mina, ka pernah rasa? Lama tanyoe tawoe luwa, kok beurana ka udép di gampông. Nyan tok gara-gara ka berusaha peugah woe. Bang, teuka lôn peugah berusaha. Mangat idéh laju. Kah ka patéh. Kiban mangat idéh, berusaha ka peugah kah mangat gampông. Nyoe ka tawoe gampông, meurana. Oi Mina, lama tanyoe tawoe di Bladeh, trok gampông, tika ka pakat duek lam uteuen, hana peue meucak pih nyoe. Man bunoe nyang pakat duek lam uteuen tika jih. Mang nyoe pakat duek lam uteuen, mai lôn jak pandai laôn, na cewek-cewek deh. Kah lam ulèe keu si cewek. Mai ka putra duek lam uteuen nyoe nyang na cit bu mangen dum. Baju peuet minggu nyoe. Murah teuma open BO nyoe. Alah, barang baru na lagoe, barang baru. Oh, nyang baru. Ah, barang baru. Nak bèk open BO, memang gop-gop. Hai Mina, tuléh soe pai. Oh, sampai trok keunoe mantong. Tuju. Saat nak topeng baru meureunoe. Bukon topeng. Nyan kan aneuk Pak Lé nyang likot nyan. Tapi tanyoe nyang peureulèe tapeugah urusan, kon ngon aneuk Pak Lé, tapi ngon si Gam nyan, nyang si Gam nyang hana meu-oh hi nyan. Oh, si Gam meurôh nyan, noh? Ha. Nyoe, Mina kan masalah jih, ya. Jih dan meukeunong hana lapor. Masa tanyoe dadang inoe, mi senyum, ha, lewat ju ngon cewek geude. Mentang-mentang cewek cantik duek likot, lewat ju hana lapor keu tanyoe. Kiban rot kah, lôn dige gula nyoe. Takeu ôk, eh. Bukan lagèe nyan pikiran jih. Angke sama lagèe ôk geureuteng mira ni. Bukan meunan, meunan. Lôn tapreh watèe woe meunan deuh. Bèk preh-preh teuh woe, ya ambo tanyoe deuh. Kan akah ikeue. Oh, nyoe cit. Cit raya badan. Raya badan, eh? Ha. Berarti lôn ikeue, eh? Meunoe, eh? Ayah. Loh, kok sudah pulang? Hari ini cepat pulang ya. Kenalin nih, kawan. Pak. Kenalan Pak Jeffrey nih ya. Oh, Jeffrey. Ya, Pak. Padahal Bapak mau jemput kamu loh. Oh, setengah jam adek tunggu, ayah nggak jemput-jemput, gimana nih? Waduh, itu Bapak kasih makan bebek dulu tadi di belakang. Abang, Mas, masuk dulu yuk. Oh, nggak usah nih, Abang nih buru-buru. Nggak usah, Pak. Kok buru-buru? Iya. Silahkan minum dulu. Lain kali aja, Pak. Ya udah, Bang Jeffrey, makasih banyak ya, sama-sama. Udah diantar ke rumah, ya Allah. Bapak udah masak capek-capek, nggak masuk dulu, Bang? Ayo, kapan-kapan aja. Ya udahlah. Soalnya Abang ini buru-buru. Iya, hati-hati, Bang Jeffrey, ya. Oke. Oh, hati-hati, Nak. Ya. Oh ya, Ulfa. Iya, Bang. Bapak mau ke depan dulu, ya. Ya, ngapain? Kamu makannya duluan. Bapak ada perlu sama temen Bapak di sana. Nggak enak lah makan sendiri. Masa nggak ditemenin sama ayah? Alah, udah, nggak baca. Ya udahlah, jangan lama-lama ya, Pak, ya. Oke, oke. Cepet pulang ya. Untung aja nggak kena marah, ya Allah. Manis. Kai balik, bai. Kiban dah pelaku? Ya, gampang ah. Nyan jeuet urusan lôn. Ina, ka meurok lôn kalon tan bahasa kota kaba. Kiban meurok kah jeuet ka bahasa kota? Hai, keunan tadeungoe-deungoe baroesa, watèe tajak i luwa, watèe upih tanyoe awak gampông. Tanyoe kan pernah tinggai di luwa. Oh, jeuet cit. Na deungoe-deungoe awak nyan peugah haba kan? Nah. Hai, keu meunan ju. Berarti lôn ikut. Eh, ka ikut lah. Tata ju bahasa Inggris ju. Iyalah, nyan cakap sapeue ju, bahasa Inggris, bahasa Thailand, bahasa Aceh nyang bèk ka peugah. Jeuet. Okey. Bahasa Thailand peugah haba. Man, masalah arti ka teupeu mai kah? Alah, gampang nyan, urusan lôn kajak keunoe peugah. Hey, you, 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 come here. Sit down, please. Putar kah? Udah ya, dek pupuk rasanya. When you come, when you come home. Hai. Putar ke belah nama. Assalamualaikum. Masuk dah makan, assalamualaikum ji. Pani mana kata-kata ni? Yang penting nakum ikum, hana pulok dah yang lom dia. So you let me? Bahasa Aceh jeuet droeneuh. Nyang ka eu. Beutôi aku malèe-malèe lom. Aceh. Apa yang dipek muka ada punya kan bak apa? Meunoe ka pakai kahon kota. Tetap bahasa Inggris je beutôi. Kota. Masih tajang lom. Botron lé ya. Tak peugah bai dim dan bèk don dan apa naga. Nice. Jadi, peue na, Bang? Beri nyang masalah, meudan ka geng-geng jih ka, hana ka depu lom. Hana, Abang, ku kalian awak droeneuh wajah rumeh-rumeh. Dumnoe ka beungèh ku, mantong ka peugah rumeh. Na ka teusoe nyang kaba bunoe? Silahkan, Mones. Ka buka turi nyang kamé bunoe soe. Nyan aneuk Pak Lek Suroso nyan. Hana ka depu ka bawa lôn jaga 24 jeuem. Nyang meunan kami na kan? Beuna ka teupeu ka. Lam gampông nyoe 24 jeuem kamoe nyang jaga. SK dari keuchik. Ka sisi lé camat lom. Dan kah lom, hana etika ka tamong gampông gob. Adak meudeh kah hana ka bisaleuem, ka seunyum lah bacut. Bèk akai sama lagèe gob. Hana payah bri-bri mata deh kah. Sireng ku bri-bri mata di luwa. Hana payah bri-bri di lôn deungoe nyoe. Nyoe kamu sat. Sok-sok rema nah. Menurut kusimak dari bunoe, haba awak droe keuh meusikrek hana tapakèk. Jadi, tujuan awak kah jinoe peue? Rupa jih ya. Hék dah haba bunoe, hana jiteupeue. Salah ureueng dah nyang haba bunoe. Rupa jih le. Oke, mak haba mutung. Oh, bèk ulok-ulok agam. Bang, jangan pakai kekerasan, Bang. Kan jeuet peugah haba göt-göt. Oh, ka lakèe, eh? Prank. Nyan mak kapeugah beungoh. Bèk, bèk keujah malèe. Kah, kah ideh. Seperti ada suara pertarungan niki. Di mana yo? Sepertinya suaranya di sono. Ono apa iki? Ono apa iki? Eh, aja ribut-ribut iki nih. Se, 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 iki ono apa iki? Hah? Kenapa ribut-ribut? Gak ada, Pak Lek. Kami kawan lama ni, cuma bercanda aja. Kawan, Pak Lek. Kawan. Ya kan? Iya, Pak Lek, iya. Oke, yo. Kalau kawan, ya silahkan, monggo lanjutkan. Tapi jangan main kasar, yo. Iya, Pak Lek. Yo wis. Tiga sik, yo. Ya, Pak. Ya. Soe nyan? Sang bos Emi sang. Gaya hireuen ku. Rata pelosok, rata proyek na ku. Sang bak proyek ureueng nyang jaga tupée. Sang jeuet ureueng jaga tupée jeuet. Bèk cu lé tupée lé. Bah, bak tanyoe lebar. Kiban, Bos Emi? Oh, ma, cukup sehat kita. Peue proyek jaga tupée ureueng nyoe? Bèk cu. Hai Pi. Meunyoe dum-dum lôn, hana payah lé kujaga keudroe kutupée lam lampôh. Ka sép aneuk buah kuipat dum. Ba tak le ruek jih ubak u goh. Habéh ikat lé tupée. Masalah ruek nyan tinggai preh rot. Hai bos. Ha. Kiban ngon Zulfa ka lewat nyoe? Aman? Hai Pi, meunyoe masalah si Ulfa nyan, hana payah katanyong lé. Nyan cit kana largam, tulo largam nyang umpama ureueng tuha kheun. Oh, meunan. Jinoe Pi, jangankan ureueng gampông laén jak peukacok ié, ureueng gampông, ureueng dalam, ureueng dalam ku geudah mata ku. That gawat, Mak Iro. Bos Emi. Ada soal, soal. Ah, Bos Emi, jangankan ureueng. Pakai ureueng tipak. Hai, soe nyang peukon tu? Hai, Bos. Iron, tagak meusinang inoe. Han teupeu banggang ai peunuh gop. Banggang peue lôn, banggang rumoh lôn. Kon, lupa jak ngon laén. Oh, jadi jak ngon gam laén? Ah, gam laén, goblok hi mina. Ganteng Bang Emi, ya. Jadi gam nyan pai inoe. Kayak woe meunoe, Mina. Kayak woe. Jadi, ya, woe. Ha. Meunyoe meunan. Peugah, Iro. Peugah, peugah, peugah. Bayang seutôt bak Google Map. Bayang seutôt. Jinoe lah. Pokok jih tagak beuka teumé tagak nyan. Teumé tagak nyan, ba bak lôn. Hai, hotspot nah. Hotspot? Udeb lah kau nyan. That gawat, Bos Emi. Hotspot lah kau. Inti jih, tagak nyan beumeureumpok. Macam-macam. Nyoe ureueng gampông nyoe meutai noh, hai macam-macam ngon lôn. Ah, si macam sagai, ya? Si macam-macam. Apa? Kira macam apa? Betul. Si macam, si. Sekejap, sekejap, abang, ya. Ya, betul. Meunyoe lagèe nyoe pih, dalam jantong sakét pih. Bukan ya, tahu. Hai, jadi Honda nanti. Oh, ya. Ayah. Dari mana, Ayah? Habis lihat sawah. Oh, sendiri? Iya. Bapak melihat kamu kok sedih begitu, kenapa? Masa sih nggak ada? Ini lagi senang adik ya. Mana ada galau? Kamu itu anak bapak. Kecilnya kamu bapak tahu. Jadi kamu tak usah bohong sama bapak. Bapak tahu kamu ini lagi sedih. Apa yang kamu pikirin, Nak? Ayah, seandainya ibu masih ada, hidup kita pasti nggak kayak gini nasibnya. Kita capek, ya. Ulfa masak sendiri, kalau nggak ada ayah, nggak ada yang bantu. Gimana dulu hidupnya, ya Allah? Ayah nggak kuat, aku. Kok ya sabar, Bu. Hidup ini adalah pilihan. Jadi kita harus ikhlas. Ibumu memang sudah lama tiada. Sebenarnya bapak ini agak males tinggal di Aceh lantaran bagaimana lagi ya, ibumu sudah mengamanahkan ke bapak agar harus tinggal di Aceh untuk menjaga sawah-sawahnya yang ada di sini. Kamu pun harus bisa ikut serta bersama Bapak untuk menjaga dan merawat hartanya di sini. Karena semua itu semuanya untuk kamu juga. Ulfa nggak perlu harta, Pak. Ulfa iri sama teman-teman. Mereka semua punya ibu. Pulang kerja udah ada yang masak. Ulfa sendiri pulang kerja masak sendiri. Kalau nggak ada ayah, ya udah, kita cari sendiri kalau nggak ada ayah. Jadi menurut kamu gimana, Nak? Apakah Bapak harus cari ibu baru mengganti ibumu yang sudah tiada? Ulfa nggak maksa ayah harus cari ibu baru. Tapi kalau memang Bapak udah lama sendiri, kesepian, mungkin Bapak mau cari ibu, ya udah. Ulfa persilakan. Tidak. Bapak ini sudah kadung cinta sama ibumu. Jadi, hati dan cinta ini sudah tidak bisa lagi ke lain hati. Ibu tidak bisa tergantikan di hati Bapak. Jadi, Bapak tidak mau untuk mencari ganti ibumu. Tapi Ulfa juga nggak rela Bapak cari yang lain. Kasihan ibu. Jadi begini, Ulfa. Jika demikian, kamu harus bersabar. Biarlah Bapak hidup sendiri seperti ini. Yang penting kamu bahagia. Dan satu lagi, Ulfa. Jika nanti kamu sudah bersuami, carilah suami yang baik, yang bisa sayang sama kamu, bisa mencintai kamu setulus hati. Amin. Ulfa harap sih kayak gitu. Semoga tahun ini udah ada yang jodoh yang baik buat Ulfa. Amin. Biar Ulfa nggak sendiri lagi ya. Wes, ini udah sore. Mari kita pulang. Nggak apa-apa, duluan. Oh. Ulfa pulang bareng Ayah aja, nggak apa-apa ya? Ya udah, nggak apa-apa. Yuk, makasih. Ya, sama-sama. Ya. Pak. Hati-hati ya, Bang. Iya, sayang. Makasih, Bang Jupri. Iya, sayang. Loh, katanya tadi ke sawah, nggak jadi ke sawah ya? Ya, Bapak mau lihat kolam di sebelah sana. Ya wes lah, kita pulang dulu yuk. Oh, lagi panen ya? Ulfa. Ya. Itu Ayah lihat kamu dekat sekali dengan si Jeffrey. Oh, Bang Jeffrey. Bang Jeffrey itu teman Ulfa ya? Temen apa temen? Temen lah. Tadi jumpa di jalan. Kayaknya kamu ini cocok loh sama Jeffrey. Ya, masa ya? Iya, Bapak lebih senang sama dia. Karena apa? Dia itu orangnya santun. Walaupun ya sedikit agak urakan ya penampilannya, ya nanti kan bisa disetel itu. Nah, sebenarnya Ayah itu lebih suka sama si Jeffrey loh, daripada sama si itu tuh anak kampung sini tuh, sama si Emi itu. Loh, Bang Emi kan baik juga dia orangnya. Tengok tuh kemarin dia ngantar beras buat kita. Kan kita kemarin kehabisan beras. Habis itu dia juga beli gas buat Ulfa. Kemarin Ulfa sendirian di rumah, nggak ada ayah. Baik juga kok, nggak ada bedanya. Iya, walaupun dia baik itu, tapi dia tuh kurang sopan. Lah. Etikanya itu kurang, gak ada sama sekali. Masa sih sama Ayah itu lebih suka dengan si, apa nih, si Jeffrey ini dibandingkan dengan si Emi. Walaupun dia sudah beli oleh-oleh kalau datang ke rumah itu, tapi gimana ya? Kurang sreg gitu. Ayah itu kurang sreg loh sama Emi. Lebih bagus kamu itu coba dipikir-pikir lagi. Kalau menurut Ayah, itu si Jeffrey itu lebih cocok untuk jadi calon suami kamu. Loh, tapi kan seseorang itu tidak bisa dinilai dari luarnya aja ya. Nah, sekarang Ayah mau tanya, kamu lebih pilih si Emi atau si Jeffrey? Menurut kamu, bakal jadi calon suami kamu? Wah, Ulfa bingung sih, dua-duanya baik ya. Tapi sih, kalau Bang Jeffrey orangnya adem gitu, nyaman. Nah, itu kuncinya. Kita butuh kenyamanan di dalam hidup rumah tangga, bukan hanya harta. Walaupun nanti si Emi jadi suami kamu, dia banyak uang, dikasih uang, tapi dia di luar sana dia main gila sama orang lain. Bagaimana kamu mau seperti itu? Jadi begini, kamu itu mau ikut perkataan Ayah atau pilihan kamu sendiri? Ayah tidak mau nanti terjadi apa-apa loh di kemudian hari. Bila kamu hidup sama si Emi itu, Ayah itu maunya kamu itu ya sama si Jeffrey itu. Gimana baiknya sama Ayah lah. Biasanya kan pilihan orang tua itu yang terbaik. Ya udah, Liza terserah aja sama Ayah. Ya, bagus, bagus. Itu baru nama anak Ayah. Nah, sekarang kamu langsung seriuskan aja hubungannya dengan si Jeffrey dan sama Emi itu nanti biar urusan Ayah. Ulfa sekarang hubungannya dengan Jeffrey diajak serius. Loh, tapi Bang Jeffrey belum ngajak serius loh ya. Jadi kan nggak enak kalau kita yang ngajak. Masa cewek sih cari cowok? Nah, begini aja. Coba undang si Jeffrey datang ke rumah. Bapak mau tanya sama dia, apakah dia mau serius sama kamu atau tidak? Ya? Boleh juga tuh ya. Ayo, pulang. Kira-kira kita Pak kapan panen ya?